Martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun sen salut roha. I mana mangaramoti hati-hati do pikiramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita. Kebisongan barita naudi imana tersurat di 2 Korintus 5 ayat 6 sampai ayat 10. Ansana pos dorohanami totong ati pehubotohami do hami setuani. Saliling maringanan di bagasan daging kami. Di bagasa kapur siau dohami dada dobi di bagasan namar nida. Allah lampos dorohanami jala lasad do bukas dagingon lahu maringanan di Tuhaning. Alani hut urkoti hami neng halumuan di rohana hami manang sahat saburu manang di perdalanan dobe. Ay ikug gabi patarbidu hita salu nasubut diculu ni habang sa paruhuman ni Kristus asa di calo bi hobar tunani ulana tagad di perdagingon manang nadinggan manang narwa. Ido saat hurian itu hatta na hinakulungan di bagasan Jesus Kristus. Adong masada barita namar donga puda. Sahalak ima murid namanupun sada guruna. Lauma muridon tujabuni guruna. Dung lama na didapoton tersonggo mah murid non mernida jabuni gurune. Allah di ide bana di jabuni guruna danga dong akka barang na arga mananga barang na pinanga dong. Soholan buku di berengi bana di Jawa. Dungalan ni songgo ni rohana Roma muridon manukun gurune. Kok barang-barangmu di rumah ini pak? Cuma buku saja nin nama. Mana barang yang lain? Murid nomang dungi Roma gurune mengalusi. Kamu pun tak membawa semua barang-barangmu ke sini kan? Dungi do murid nema. Iya, saya tidak membawa barang-barang saya ke sini karena saya cuma mampir dan cuma jalan-jalan ke rumah Bapak. Dungi tersimpil do dia lusi gune. Begitu pula dengan aku nah. Aku pun hanya mampir saja di dunia ini. Semuanya tinggal dan tidak akan saya bawa. Nina gurune ma mengelusi muridnya. Songgot donian rohani muridnya. Alani dia wakadong saha persyaun ahado nanen dohonon ni turpuki manang barita nauli manang carita namar dongan pudeng. Lausido nanen dohonon ni turpukot tu kita. Nanen dohonon ni si Paulus di patorang ibana tuhuria Korintus babua nalaho salpudo portibion. Tinggal honot tado portibion. Idu masay tabudu sa sitong na mulut tabuhay siyan ayat sadi. Ayod do huboto kami dina tanggal bagas parlape-lapian nami siya tanoom adong madi kami inganan na siya debata bagas na so pinaulintangan namian saringlinga di banwa kicangi. Namarlapatan doi ba asa taingot
persatu kinan do kita di portibion. Bahwa namampir donik kumaropani. Hidup benedo. Bahwa jika tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, alania Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di surga. Suatu tempat yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Dan dong nahut kita di portibion. Tinggal dosudi mengajuk nian. Saya hudok ima taringot tu barita ni Raja Alexander. Taboto dosudi bahwa pesan terakhir ni Raja Alexander taringot tu Moruna. Salah satu raja Namora, salah satu raja yang paling bijak. Ada 3 pesan yang kita lihat. Naparjulu di pasaibana bahwa sehebat apapun dunia ini, bahwa tidak bisa memperpanjang nyawa manusia. Dan sehebat apapun yang kita gapai di dunia ini, semuanya akan tinggal di dunia ini. Sungguh dia hebat natabapung. Dan yang ketiga yang sering dikatakan oleh Alexander, kita hanya hidup sebentar. Satu hidup kita di portibion. Lausido nanido ni Apostol Paulus asa ikon halak naro i manaking di baga sa kaporsyaon ay di ari parpudi di naro Tuhan Yesus didok gabisongon ari paruhuman me. Di ari paruhuman ni pola do didok nakanga ni ima song na di ay sapui di ay sapui takas do didok di si pola didok ay kung gabi patarbido hita sa luhu na sugot di juro ni habang sa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobartu na niulana manang nadinggan manang naroa bahwa ternyata kita akan menerima upah dari apa yang kita kerjakan. Jano tawi dinadinggan manang naroa. Asa di sini dia makadongan sa haporsyam na naindohonon ni turpukon adong piga-piga pesan na arga na naing si jalot na parjuru ima asa taida diturpukon hidup tabah hidup na parjulu moro didok hidup tabah lapatan na manguru di bagasan haporsyaon ketabahan kita nama dok ima na kalingani asa berengot tamarpos ni roha hita holan tutuhaning ido na parjulo didok ido benna didok di ayat onomi asa napos dorohanami totong ati pihubotohami dosyat Tuhani saliling maringanan di bagasa daging okan ala taboto do na senak ngani hidup di dunia ini hanya sementara. Di dunia ini manakinatadok hola persatokinan duhita asapos rohata totong di Tuhan. Hidup baina hidup nakin di ayat pitui ay di baga sa kaporsyaw dohami dada dope di baga sa namarnida. Jalan songoni mahita nakin alani haporsyaw tayo ayang go haporsyaw ni hidup ikut dan tayo dope alay ko porsyalita. Alsay tati dak do haporsyaw ni ima pos ni roha diaka sihirimon jala pamoto na to taringot tu nasuni ida alani nang pe dang ratdo Jesus to pita alayat anong do tahapor siya nang pidi baga sa daging do pita tahapor siya do ditikina imanaka ni narap pita dohot de patado tuhat ta Jesus Kristus alani do di iglesia kita nakanya ni ima marpos ni roha tabah apapun yang terjadi. Napedua hon idot tama imanaking di ayat 21 ayat siyay ay lampos do rohanami jalalasa do bukas dengan laho maringan ay hukutuhari kote hami naing haloman ni roha hami manang nang sahat tusam bulong manang di pardalanan domi di sido naing arahon na trupo kita napadua konon ima iya dihita na mangulu di sinak nga ni di partikian nalam majuon berengot tado nalam maul jolma
marhapor siya. Jala ido na jujut tabigi dapor siya au adorang suhida. Jala songon ido penguru ni jolme. Ala saya marpos ni roh atau kana tarida dope. Dang dope tu naso tarida. Maul dope noing jolma porsea molo so di ida. Saya juk dope mangasahon logika, mangasahon empiris, mangasahon bukti, mangasahon sinadongon, jala ido sejuk jut nakayangani membuktikan maul terjalo rohana saat tu dikyon debata na sungod daging, debata na sungod colma. Itu benar gudang akka ajaran-ajaran manang akka para binotuan ni portibyon na soma calo debata na gabi sungod colma. Alay saya da gabi tujuan ni si Paulus iman nakay di hari koton na yung gabi porsyeta nam peso tayo idarupe ima taringot tungulu sambulon mana taringot tungulu na manotong pa ima naking roto hatta Yesus Kristus na paduhaliyo. Ido na bagas jala na naindohonon na tuhita asa di bagasan buha mahita gabi halomuan ni rohani di bata nampe sutay darupe dan asal mabayan asal senang rupanya alay nagabi tujuat ta iman nakangani di partikyanon porsia hitam natakas dong dia me tatad da di bata takas taha porsia songon nong di bagasan nang maringanak kita di bagasan Yesus nagabi sambulot ta di surga hasolangani jala taha porsia merhiti pos nirohata di bata na maalut jabar di ita. Anan dia makadong sa porsyaon moro di paingot tita di bagasan turpukon taringot tuha porsyot tay akan nasotaridei ido na si jalata unang maholan na taridei. Ketika kita holam mangasaon akan nataridei bisido na mangulu do pihita di bagasan daging dan di bagasan kaporsyaon nakaholan na mga saon akka nataridei dobe ido be kita jujut kecewa. Si pataholan akka nataridei. Si pataholan akka natabereng ido tahapor siyay. Jujut masongoni nang binguru lamang ali parmain neng rohela. Saya holan akka nataridei do tabereng. Marmobilado sungod dia karejuna, sungod dia artana, sungod dia hagatengon na, sungod dia haulion na, sehoran akan nataridido tabain, lahu ukuran paromain dohot gabi hela. Sehingga alaholan akan nataridido na juk penonjolan natabereng, juk ma, dang liling dupi marumah tangga, nga hancu, nga siga, nga dang bagak biha, ala dang say, tadok rupani ala say, holan akan nataridido, tabereng, dang dupi nasotaride, dang tuha porsya dupi, dang tu imanak ngani, tuha dilion, tuha porsya. Alay kutusido sa sitong na arahon akka nasotaride, tuha porsya nido. Ido na iberengot nang dingulu ni gano pare neng tusido pangasawonota asa tadarahi bagasan pos ni roha nakkaningani songon topik manang tema ni tupuko porsia di pakirimon dada ala naumar ni dabidu da pakirimota nadangol lo colma mulodang mardongan pakirimon ala narong do pakirimotay na parpudi ma iman nakkaningani di bagasa tuputon di ayat 15 hidup beriman lapatan na hidup beriman memiliki ima ditikina dangadong magopo akan nataulay bahwa Tuhan akan membukakan hapor syapte na kindangadong na magopo di si hidup benedok na kanyani di napatuluhod di ayat 10 ay ikaw gabi patarpido sa luho na subot di juro ni habangsa di paroman ni Kristus. Asa di jalubi, jidang adong namago po segala tindakan dan perbuatan yang kita lakukan tidak ada yang sia-sia. Danga dong namago po di siya. Alay na dibutuhkan siya kita ima sada sika doho pangalaho do ima na takas di bagasan muluta. Salah satu di pangilop
di ujungna dia dipangido debata dosa ada pertanggungjawaban. Di haroroni Kristus na paduhanihon di igil jala di calono salah satu pertanggungjawaban orang Kristen pertanggungjawaban tak di bagasan portibion naroa manang nadinggan jalo otama jabar nasiat debata nabinuan ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion jabar na dia majalota jabar na di bagasan hanguluan nama otong do manang tu hamatnya na sa liling na ido na bagas na tinakingani asa dangadong na bunyi dangadong na so di binoto di pata bukon na di dangadong halak na manipulasi na buy disuguk dangadong misi bahwa di hari paruhuman ini tidak ada yang bisa disuguk nang piniportibion sa buy di leon akka sugukan tata alayang dia dupan di batam patarbidu suguk inna di ay sepuli bukon naman tabayakum bukon nama iman akaringani pertanggungjawaban. Tuhan akan membuka lembaran kehidupan kita. Sarupa di songon CCTV. Dangadong nabungi di Molo Portibion buy diliput 24 jam. Lubi siya ni madibata mangalipung ulut dangadong di Portibion naso tersurat naso diliput di dibata. Bahwa karena Tuhan itu adalah Tuhan yang bersifat omnipresent dangadong na so direkam di bata dangadong na so diboto jol mana tinok mana di portibion jadi kung itu tasadari dangadong na bunyi Tuhan maha tahu atau ditugyot trupo todo hita makaporsyay surugo hasonangani jala di sido pagkirimota ansa tahu hita mabayan las ni rohani di bata di bagasan Jesus taulahumma di bagasan seret ni roha taulahumma di bagasan ketaban taulahumma di bagasan kaporsyaon taulahumma di bagasan sada panatapan ima nama kirim duhita di surga hasonangani amin mau lihat mariho adi Tuhan di bata marhiti hatam nabadiye amin